4000, слава Богу. Kabo ndi Bujumbura baje yo ndaryama nkaryama mu vyatsi yo ariko mana hanyene unaje Bujumbura guhiga ubuzima nkabona abantu baza bameze neza kumbe ni mu bibazo yo yo we mana ni umunsi ndarya gute nzi iminsi nabi iwacu nta n'umwe mbona kanja guhiga n'ahantu mana ndonka akayarara mbe ndasuhure we mana wabukoze mfashe akarasiyo k'uyu munsi yo icanzanye ngiye kukibona yo. Yo ndabonye akayarara yowe bashe we mana urakoze ndazihajya ndakuramo akantu ko kurya kandi mana urakoze kuko kera narumva n'abajino i Bujumbura ngo bama barya utwo mwiyarara mana urakoze reka ngende. Mana urakoze ndakabonye nukuri yowe mana ndabonye iyarara yego mana urakoze yo mu izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mwerandame yowe mana. Vyago nugutemba nukuri bigiremo ewe umurushwa n'ivyatsi ntibimuha inzira nta kundi mugabo ndazi ko nzoshika ko biri kose ntawubona atagowe. Sawa aha rero aha okay. We mana ninyo mugabo sawa we mana yanje urakoze yowe mana uri mwiza kuma n'agatumbura ku izina rya data n'irya mwana n'irya mutima myerandame we mana yanje urakoze nza nukuri mana ndagushimiye. Ego, we mana urakoze. Kuma agatumbura. Kuma agatumbura. Asha, akangene no kwibarabara ndamba ko ngenda kuronka n'umuntu yompa ijana ryo kugura amazi nukuri we mana yanje urakoze ko ndoza agatumbura. Gachi B. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Fasha bose wabukoze n'ijana kuba amazi no kwimana yo guheza. Urashobora ndabibona. Yo nukuri kwimana rwose. Yo bose imana iguheza. Bose merezi merezi. Yo amen. Yo mana. We mana urakoze. Yo Je vous salue Marie, pleine de grâce, teke vous êtes sainte, sainte. Amen, amen, amen. Imeze neza alright, kare kazi kacu kari top top sana. Shaje naye ndashima bla. Niko bimeze Ndashima kabisa kabisa, kandi bifasha neza uko ibintu bimeze. N'amahoro bose. Nibiki wewe? Mfasha bosi 100 bukoze. 100 ryonyene? Ewana aragowe wangu, nimba uri bifise umufashe kweri iyi Shabura. yiko yipambukira. Ifu yuko nawe Tora we ntari. Ukamwaranja agahinda. We nta ngorane bo kinyaruke wangu. Nta ngorane bo kinyaruke. Zotubuza ndakwendire turandagira intwaro. Yewe. Pani ibintu byo kuguma wicaye. Turashika singaho. Tuvuye no muhira duteba. Ni ngaho imbere. Ngenda kugira tugende rankuba amasaha yageze vure none chéri narajya ko dushuha rero numva nuko. Turashitse ni ngaho. Turashitse turateze kabiri chéri umuntu ashobora kuba afise ikibazo, umuntu afise ikibazo. Uyu? Yego. Aba ni ba bapeti bamwe bamwe banka kuja kuvoma bagaca baza gusaba mw'ibarabara. Gute umuntu ushobora kuvuga ko ariko arigirisha ubona ameze uko? We ntiwumva aba ni Reka shanza kuyiherera ntituzobana aho duhurira. Umuhe amahera uyamuhereye iki? None ushobora no kumbuza gutanga. Aba ni ba bapeti bamwe Urashobora banka kuja kumbuza kuvoma gutanga. bagaca baza gusaba mw'ibarabara. We peti. Ntukute jari. We aho no gutabira. Ngo ucumu. We sha ninasubira kugufatira nkazoca ndakujana ku gipolisi. Oya nawe reka urashobora gufata nawe umuntu ko rwose we ntabwo yarabaye mu buzima ameze. Abo ni ba bapeti baza We nimba udafise banka umutima kuvoma wo amazi gutanga, muhira iwabo udafise bagaca umutima baza wo gusaba gutanga, ngaha. uzoza ureka abandi bitangira. Se kuntangira amahera yanje nawe nzoguha amakofi. Uzogera gute? Nzoguha amakofi. Jewe mba nta mahera nawe afise muhanda. Wewe urayaca. Yagusubije noneho yayaguhaye. Wewe urayaca. Oya nawe ariko umutima mwe naho noho ndayacaye muganda ndazi gutanga ko Dusubiye untangira amahera nzoca ndaguha amakofi. Nundi. Abo ni ba bapeti banka kuja kuvoma amazi muhira banka gusanga inzu bagaca baja kuza Mbega gusaba. umugabo w'igito. Abo we ntabumenyereye Oya, ntubazi. reka ntuse no kumvugisha. Ashira ameze nabi kabisa yuko.